Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Emilia Alfansa dari 12 Agama. Hari ini saya akan menjelaskan tentang tokoh hadis pada masa tabi'in. Yang pertama adalah Abu Muhammad Sa'id bin Sayyab. Nama beliau Abu Muhammad Sa'id bin Sayyab bin Hazm bin Wahab al-Quraisy al-Makhzumi al-Madani. Beliau seorang pemimpin tabi'in dan petunjuk dunia. Sa'id bin Musayyab dilahirkan tahun 15 Hijriah. Beliau lahir 2 tahun setelah Umar bin Khattab diangkat sebagai khalifah. Beliau ini merupakan seorang yang alim, banyak ilmunya. Hal itu diakui oleh para tokoh dan ulama dari kalangan sahabat maupun tabi'in. Ibnu Umar berkata mengenai Sa'id bin Musayyab, seandainya Rasulullah melihat ini, niscaya beliau bergembira. Beliau juga merupakan seorang tabi'in yang begitu hafal dengan putusan-putusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Khulafaur Rasyidin. Beliau pun sering memberikan fatwa ketika para sahabat masih hidup dan mengungguli ahli fikih pada zaman itu. Bahkan beliau mendapatkan gelar sebagai fiqh al-fuqaha. Bahkan Umar bin Abdul Aziz pun menaruh hormat kepada beliau. Nah, beliau juga meriwayatkan hadis Rasulullah dari para gurunya, para sahabat yang senantiasa mendapat riwayatnya. Guru-guru beliau yaitu Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Sayyid bin Abi Aisyah, Sa'd bin Abi Waqqas, Abu Hurairah, Ibnu Abbas, dan Abdullah bin Umar. Sebagian besar hadis yang beliau riwayatkan adalah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nah, sebagai seorang tabi'in yang besar, beliau juga meriwayatkan hadis Rasulullah kepada murid-murid beliau, diantaranya yang paling masyhur adalah Muhammad bin Muslim Az-Zuhri, Amr bin Inar, Atta bin Abi Rabbah, Muhammad bin Al-Baqir, Qatadah bin Amah, Yahya bin Sa'id Al-Andri, dan lain sebagainya. Nah, tokoh yang masuk dalam kibar tabi'in ini meninggal dunia pada tahun 93 Hijriah, dan ada yang mengatakan beliau meninggal pada tahun 94 Hijriah. Sa'id bin Musayyab mempunyai jasa yang luar biasa besar dalam bidang hadis dan merupakan salah seorang tokoh dan ulama besar dari kalangan tabi'in dalam bidang ini, yaitu bidang hadis. Yang kedua ada Muhammad Az-Zuhri. Nama lengkap beliau adalah Abu Bakar Muhammad bin Musayyab, Ubadillah bin Syihab bin Al-Haris bin Kilab bin Al-Murrah Al-Quraisy Al-Zuhri Al-Madani. Az-Zuhri dilahirkan pada tahun 50 Hijriah pada masa pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan. Az-Zuhri merupakan tokoh tabi'in. Beliau mempunyai ilmu yang besar dalam estafet penyampaian hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Hal ini dikarenakan jasa beliau sebagai orang pertama yang memenuhi perintah Khalifah Umar bin Abdul Aziz untuk menulis dan membukukan hadis. Az-Zuhri juga tercatat sebagai orang yang melakukan pembukuan hadis seorang diri, sehingga hadis-hadis tersebut tidak hilang. Al-Laybisa berkata, Said bin Abdurrahman berkata kepadaku, hai Abu Al-Hari, kalau saja tidak ada Ibnu Syihab Az-Zuhri, niscaya banyak sunnah yang hilang. Selain itu, Az-Zuhri juga menjadi orang pertama yang mengukuhkan metode isnad. Apa itu? Yaitu penyandaran hadis kepada para perawinya. Nah, tentang kepandaiannya, tentu saja Az-Zuhri, Lain bin Sa'd berkata, aku sama sekali tidak melihat seorang berilmu yang komprehensif atau menyeluruh dibandingkan Az-Zuhri. Imam Malik berkata, jika Imam Malik berkata, jika Az-Zuhri datang ke Madinah, aku menjumpai sejumlah guru penuntut ilmu yang berusia 70 dan 80 tahun. Mereka tidak mendapatkan perhatian, sedangkan Az-Zuhri mendapat perhatian lebih dari mereka, padahal Az-Zuhri lebih muda dibandingkan mereka. Kemudian mereka mengerumuni Az-Zuhri, dan Imam Malik pun berkatakan, Ibnu Syihab Az-Zuhri tetap sebagai orang yang tidak ada bandingannya. Tokoh hadis yang masyhur beliau ini, yang meriwayatkan dari beliau yaitu Atta bin Abi Rabbah, Abu Az-Zubair Al-Makki, Umar bin Abdul Aziz, Amr bin Dinar, Saleh bin Kaysan, Ma'mar bin Rashid, Abu Amr Al-Auza'i, Abdul Malik bin Uyainah, dan lainnya. Nah, Ali bin Madani mengatakan bahwa beliau Az-Zuhri ini meriwayatkan hadis sebanyak 2.000. Abu Dawud menyatakan hadis Az-Zuhri berjumlah 2.200. Nah, setelah 70 tahun menjalani kehidupan pengetahuan, Ibnu Syihab Az-Zuhri meninggal dunia pada malam Selasa di bulan Ramadan tahun 124 Hijriah.
Sekian presentasi dari saya. Apabila ada salah kata, kekurangan kata, mohon dimaafkan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ilmunya bermanfaat. Terima kasih.